Denver, Aurora, kab Springs. Rej pād ilo juon bukwōn ak wāto kein ilo Amerika kein, etan Colorado. Iar roñ juon bwebwenato ippān lōḷḷap raṇ ijeṇe. Rej ba ke juon ri-hunting, ilo kajin in ad jej ba kakkadukduk, ear kūriaḷọktok jān juon iaan toḷ kaṇe tuiōñ. Abwani. Turōk. Turōk. Wanlaḷtak. Im ear itōn keida kūr eo nejin ak kūria eo nejin. Eḷak reitok, jet ri-Indian, kōrā in Indian, kajjimō. Rej kwaḷe kilin kau ak kilin buffalo. Eṃōj, ekajjitōk ippāer. Ao. Etke eḷak reiwōj color brown wōt nuknuk kaṇe? Koṃij kōṃṃan. Ekwe, jet ke color ippa? Ñe ij leiwōj im koṃ color e, bwe en aiboojoj. En aiboojoj ṇe. Im ñe koṃ ilo ke elukkuun eṃṃan, kallimjeke color kaṇe. Ekwe, jān in ṇa etan ijin Colorado. Im Colorado ej kakkadukduk in color in aolep jabdewōt.